Benagataus in Canali Coranta cun s'informatzioni de Noas. Bieus ita acuntessiri oi in dì, mèrcuis otu de austu duasmiladexiotu. Tzerachia militari, su dinari chi non torrat. Un'interrogatzioni incarara a su governatori de sa Regioni Sardigna, Francisco Pigliaru, po manu de una truma de cunsiglieris trasversalis ghiara dae Francisco Agus de Campo Progressista Sardigna, pesat sa chistioni de s'ocupatzioni militari in s'ìsula. In Sardigna ddoe funt dexi comunus chi dae cuatr'annus funt abetendi, po de badas finas a immoi, is indennizus de su Ministeru de sa Difesa po aguantai a sa presèntzia de is basis e is esercitatzionis militaris. Cuindixi milionis de eurus est sa summa computada dae custu ammancu. Una summa de dinari chi iat a podi agiurai meda is balàncius de is comunus chi a su prus e prus no arrinnescint a acordai is servìtzius a sa popolatzioni. Is cartas Uficialis ammostrant chi su dinari prevìdiu po cincu annus dae su dusumiledoxi a su dusumilecatòdixi funt ancora abetendi a trasmudai dae s'Istadu a sa Regioni e infini a is comunus ocupaus. Ma giai dae s'annu invatu, in su dusumiledixaseti, fiat bessiu a pillu su barrancu, su dinai ammancat poita no est prus a disponimentu me in su balànciu de s'Istadu E mancat su dinari de cincu annus imbenientis puru. Cun is comunus de La Maddalena, Arbus, Biddesorris, Decimumannu, Perdas de Fogu, Biddeputzu, Biddamanna, Strisaili, Ulassai, Teulada e Sant'Anna Arresi, sa Sardigna ospitat su sissanta por centu de sa presèntzia militari de totu s'Istadu italianu, Un'economia graiosa chi betit grandu profetu prus che totu a s'indùstria bèllica, ma chi non lassat a sa terra su dàtziu chi diat aspetai. Una presèntzia chi istrobat prus e prus e non pagat giai mai, istrobendi finas s'economia civili de su logu, fortzada a pediri sa limòsina in logu de produsi. Aconciamentu de sa rotonda de is Gallus. Ariseu, oru a sa citadi de Carbònia, ant principiau is traballus de aconciamentu de s'asfaltu me in is istradas. In particulari sa manutenidura at pertocau sa rotonda de is Gallus peri s'istrada provinciali centubintises. Dae tempus meda difatis cussu tretu fiat sconciau po mori de stampus chi podiant acajonai istrobus e incidentis. Satisfau s'assessori Gianluca Lai po is fainas chi ant torrau a nou s'àndala e chi ant torrau su logu a una cunditzioni de siguresa. Su trastìgiu in cuss'argiola est mannu, peri sa rotonda de Gallus, in prus a intrai in sa citadi e me in cussòrgias si podit finas imbucai a che sa grandu miniera de Serbariu e a s'argiola commerciali de Carbònia. Is traballus ant a permiti de torrai a aparixai s'istrada a manera chi custa non si ndi prengiat de àcua candu proit. Artisanau e turismu, una coja profetosa. In Sardigna is maistrus artisanus tenint profetu finas gràtzias a su turismu e s'afortiat aici sa relata. Un'impresa de artisanus a pitzus de cincu traballat gràtzias a unu tretu de su mercau turìsticu, a manera dereta o peri s'indottu. Est bessiu a pilu dae un'istùdiu de Confartigianato Sardigna chi aparat is còmputus de giai seimilaesetixentus siendas intre piticas e mèdias chi funt afainadas cun su turismu. Is servìtzius funt meda, dae s'incuru de sa persona a is atividadis de ispàssiu, dae s'agroalimentare a is servìtzius de informatzioni e ancora is tzilleris, ofellirias, butegas e ristorantis, gestiduras de is locandas, artisanau artìsticu, bistimentas e aici sighendi. Is nùmerus funt crarus, su turismu est crescendi, prus dixaseti po centu in su dusumilaetrexi, dapoi dexiotu e cuatru e ocannu giai su dixannoi po centu, s'ismàniu de su tretu cunforma a sa mèdia italiana de su cuindixi po centu. E sa parti mellus dda fait s'argiola de s'ex provìncia de Casteddu. Custa circa de Confartigianato aparat a manera crara e lìmpia cumenti sa maistria de is artesanus sardus bandat bèndia in paris a s'oferta turìstica generale. Un'avalòriu chi at a betiri unu profetu mannu. Laboratòriu Anàlisi Santa Bàrbara Sighint is chèscias. Sighit su scordonamentu de su Laboratòriu Anàlisi de su Spidali de Santa Bàrbara de Igrèsias. Màchinas e tècnicus funt trasmudendi in atras struturas chi, a nai de su Coordinamentu Rete Sarda Sulcis Iglesiente, tenint atras problemàticas a tretu de siguresa e de impiantus. Sempri a nai de su Coordinamentu, custa trasmurara iat essi ordinara de sa primària responsàbili de su Laboratòriu Anàlisi cun su permissu de su diretori de àrea. S'assòciu po s'amparu de is servìtzius sanitàrius de custa argiola sighit denuncendi Cussu chi a parri insoru funt fainas chi non tenint lògica peruna, bàsciu cussa de torrai a nudda s'amparu mèigu. E intzandus su coordinamentu sighit a strumbullai su Cunsillu regionali e finas cussu comunali de Igrèsias a manera de arrici sceras in su tempus. E in sa noda ispainada ariseu si ligit, Su Coordinamentu Sulcis Igresientis est a disponimentu de is chi bolint pigai positzionis repentinas contras de custu disagatu. Torraus a nai chi sa citadi no abisòngiat de revolutzionis frassas chi dapoi funt marigosas a tastai. Su noti in Monte Sirai. Oi a primu noti printzìpiat s'arressigna Notis in Monte Sirai. Est una manifestatzioni chi trasinat paris sa cultura de su binu cun is artis chi dd'influentzant cumenti sa literadura, sa mùsica, su teatru, su cantu, su ballu e s'istòria. Sa diretzioni artìstica est a incuru de Orlando Forioso. A is otu oras su teatru cun Dionisio è nato due volte, a is binti e trinta andat in iscena s'ispetàculu Galanias, cantus de is fèminas sardas, cun Valeria Pilia, Elisa Marongiu, Diana Puddu, Roberta Locci e Tore Agus. In prus Ddoi ant essi finas giogus po is pipius, is atividadis ant essi acumpangiadas dae is tastaduras de binu acrobau a licornias aprontadas dae Maxwell Frongia, coxineri de su ristoranti Tanit, chi in logu de custa initziativa gestiscit su ristoranti de is istruturas de Monte Sirai. Gràtzias po ai scioberau s'informatzioni in sardu de Noas, s'intendeus illuegus in Canali Coranta.